Jesus. Namhlanje suje Shadabaya angifile ukuzongela lutho selethu ukuzophakamisa imoto ngokubenzela okuhle kodwa kithi namhlanje suje
Ngibonga umusa wakho Jesu, Jesu kube wena wawungekho, Baba ngaba ngikho ola khona. Jesu ngibonga umusa, Jesu umusa wakho Jesu yebo kube wena wawungekho, ngaba ngikhola. Ngibonga umusa wakho yebo, ngibonga ukuhamba nami, uwe wangifikela, wangisikelela. Ngiyabonga kuwe Baba. Abantu bengithelile wahamba nami, abantu bengilahlile wena wema nami simakazi.